damang luhuk daina molodong ulang paigaton buha baju dua pungna bau sono macarana sampai udi umat ima tutui nang buru hasian dohot tihamu amang hela nung ngagok las nirohanami diharom non arong luhatani okuta namadot dinali ladorung botar botana dojo bahok pusianana dohok buru nampe kulit-kulit margana lunga di pasu-pasu Tuhan anak kon bahok pukon dohonok kuma cong nyo puta di jodoh-jodoh dulu dakari hariana tidak ngeteiton saya si kurma goreng ma ibana itu kama panah hiton di kurma ibana ma goreng penggeng lao madua atau ma ibana belenggak dong luson pura-pura sedoma sahih jadi mana dong napeda kita nirohamta ibadau mamata mas dua di pertama dan luhut akka parmara jadi barang dong udah di nyuk pasang ada horon tuh matam bisu didorong di binasa saya martiro dohon di mana anak nabisu buru nau di nabasa takke majal warang galingging jala garege saya jadi memana partahi dulu barang namora jala buru parmas jala pareme abang madur di dulu tuturuan penolo memana pagi hutan tak dalahon bau pukon nawolo mangaloi kuda mangiut kuda ni na tuana terlububi ada ni Tuhan bilong siroba-roba bilong persabilan dalam naik ma ulang muna lam tabba ma nang pasar yang muna adoras ma adoris dua dorni berubah dua saya horas-horas ma kamu jala konfis gabe jala saha sahur majua eme sita betua ma perlingkungan ni eme namoko saya itu hatta na bertua ma oras ma kita saluhuna di para orang saha disuruh saha mau hotel di tiga ras saya liring ma kita bangun saha mau panggabian saha nang kupak orasan mau lihat ma oras